Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Taskia Lina Adisti dari kelompok 8 akan menjelaskan tentang etika batuk dan bersih. Yang pertama, tutuplah mulut dan hidung dengan lengan baju Anda atau dengan tisu. Yang kedua, buanglah tisu yang telah Anda gunakan ke tempat sampah. Yang ketiga, cucilah tangan menggunakan sabun di bawah air yang mengalir atau dengan menggunakan pencuci tangan yang berbasis alkohol. Dan yang terakhir, jika Anda sedang batuk atau bersin, gunakanlah masker agar tidak tertular ke orang lain. Demikianlah etika batuk dan bersin. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.